Rusak gigi ang. Gadih paja tadi ang kan? Iyo, gadih. Oh, nak tolong deh. Ndak. Ba tu? Ndak level awak tu. Ah, sok lah gaya mantiak lah sabara dah. Alah, pai lah. Pai lah. Ah, angkat. Kamera. Panah dari tadi. Jam bara hari, alun nyo pulang. Bini lai, baju maleh. Lok ka lok ka. Kan? Amak, amak. Duo 50 dah. Tak ado, Mak. Kan 50. Tak ado, Mak. Pilih-pilih dah. Tak ado, pilih. Kan kami bercinta, Mak. Tak ado, pilih mana, Mak. Bayar tu. Utang, utang apo, Mak? Apo utang, utang? Apo setengah tu, Mak? Tak ado lah, kau buka ini dah. Pek lah, cari, lah. Cari apo? Bayar tu, nah. Tak ado, Mak. Nak kandak juo pek, Mak. Ambil bana lah. Tak ado, nak. Tak ado, Mak. Nah, pai lah jalan pitih pek urang lai. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Surang sen Tek Manong ah, anak ma? Anak alun pulang lai dah. Siang alun pulang lai dah. Acok mah deko kah? Eh, lai. Lah agak 20 umua anak Tek ndak? Iyo, sekitar tu. Carilah bini lai. Lai nyabuik-nyabuik anak bini, pi lun jodoh lun basobok lai dah. Oi, pas bana ngah. Wak ado lah anak padusi lah sekitar 18 lah umua. Kok jodohan ba? Partamo se nak urang ni duo se. Ha, iyo di partamo tu ndak. Beko kalau dijodohan-jodohan ndak saragaknyo beko. Iyo. Hari awak buek hari encak? Iya, Lasa lah. Hari Lasa lah ndak? Wak tunggu sen tau wak bawo anak awak ka rumah Tek ndak? Adeh. Itu suak kecek ngetek awak baliak deh. Ah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Elok bana sih, Bang. Sinan lah elok. Mancaliak Honda tu, ah. Kana urang, ah. Yo, jalan tu ka mato. Eh, jalan pakai kaki, Bang. Mangko yo Honda tu elok. Mancaliak jalan tu. Lah, nanti kuso ndak pandai Honda lai dah. Ganti rugi, Bang, ah. Sakik kaki ah, patah, ah. Dak ado dah pitih dah. Kaki cak tu dah, aku nubek dah. Eh, baguno ko, Bang. Capek lah, Bang, ganti, ah. Sakik kaki ah, Bang, ah. Den dak, pai dah, ya. Makan pai kan? Angkat. Kurang aja paja tadi. Sudah nyantak den, ndak nyo tolong lai dah, cik. Sok biar lah. Gadih paja tadi ang kan? Iyo, gadih. Oh, nak tolong deh. Ndak. Ba tu? Ndak level awak tu. Ah, sok lah gaya mantiak lah sabara dah. Alah, pai lah. Pai lah. Ah, angkat. Eh, ma anak gadih ni? Pulang-pulang lah jam bara hari. Kau bajodoh ah. Ah. Oi, tu ah. Manga ko lah nyo sinan. Oi, di siko anak gadih apak. Lamo apak mancari di manga siko. Tadi nyantak di urang. Merah kaki ah. Nyantak di urang tadi. Nyo nan namo tangguang jawek dah. Ah, pakai Honda urang. Pakai Honda putiah. Eh, buruak urang. Bisuak awak cari kan ndak tangguang jawek. Lapor ka polisi urang model tu deh. Bialah, ndak ka dapek jodoh lah, paja mantak tadi dah. Ah, bisuak pai dek Pak sia deh. Ka ma dah? Ka rumah kawan Pak ado paralu arisan. Eh, arisan manga lah, pai-pai lah, gadang. Yo, pai lah. Yo, ado anak gagah. Eh. Tong taragak ta anak Pak jo anak inyo. Gagah. Cinta gagah dari urang yang mantak buruak tu. Jam 9 pai sek deh. Ah, pulang deh. Deh, deh. Ka tengkai kaki ah. Tagak-tagak lah. Deh, dah. Wah. Kemana? Mana anak tadi deh? Sudah balik, hari lu ni nak pulang ni. Mak, mintak pitih, Mak, ah. Teka pitih dah, ah. Malam minggu beko, Mak. Eh, alah, ado pitih dah. Kami bercinta kok, ngabek lah. Bek, Mak. Mak. Ndak ado dalam pitih deh. Ya, Mak. Eh, lumayan tadi, tadi. 50.000, ya. Eh, banyak lah kandang apa ko dah ada ni. Ya, Mak. Pengen. Banyak duit lai. Acara apa, Mak? Duduak lah. Acara apa? Duduak lah siko lo. Halo. Ah, di ma Bapak kak? Oh, ko lah tibo, capek deh. Oh, deh, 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 deh. Tunggu ah. Yo, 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 yo. Sia, Mak? Pi urang nan suko dah. Buah manga. Yo, beko lah. Aduh, yo, baso samo cek ko. Bang, jalan. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Maaf, lambek deh. Lamo nunggu deh. Yo. Ko nak Tek kaduo kak? Yang ma? Eh, ko? Ko yang gadang? Ko gadang yo. Eh, gagah. Kamba duo kak? Iyo, kamba kak. Beda rumah, beda apak tu kak, yo? Iyo ndak? Masing-masing. Ko kasian lah romantis lah. Jadi yang ma yang ka jadi calon minantu, Pak? Nah, ko ah. Ma, ko yang ka jadi calon ah? Eh, ndak kawa situ deh, Pak. Ba ndak kawa? Ko urang mantak waktu itu ndak tangguang jawek, eh. Oh, yang sirah antak aki tu? Iyo. Iyo, awak antak anak, Pak? Ndak ado antak, Pak, bilo. Tu sa? Awak kan tadi lalok kan cari tadi. Ndak kamba kah? Nyo acok bonda ni kah? Ko? Iyo. Ko nak Tek lah? Iyo. Jadi, Apak kini tasarah anak Apak nyo, Tek. Jadi, kalau ceknyo mantak nyo, indak pandai wak ndak, mintak ayo nyo mantak atau indak. Ndak ado, eh. Jadi, kini Apak sarankan ka anak Apak lah yang ma taragak, bawa lah lai. Jan, eh, jan ambiak, eh, eh, eh. Surang, Tek, Tek, anak ni mah. Anak ni labiah lari, sadon. Mudah-mudahan Ijil ni jodoh jo anak apak, sakinah mawadah warahmah dah. Dan anak Tek yang kaduo ni, iyo, pek jodoh lah tu. Lah, lah gadang lah tu. Nyo lai gagah. Jadi Tek lamo lah surang. Iyo lah, lamo lah surang. Lamo. Lamo lah. Lamo lah. Samo lah, Tek. Anam. Iyo. Pensil kuat lah, Tek, boleh lah. Awak kan pado surang tak lapeh lai. Sa awak lapeh lai. Sa semua-semua didik nak, paniang-paniang surang dah. Dipikia lah, ya, Pak. Ya, dipikia lah, lah, pai. Lah, pai tubuah lah, nak dipikia. Wah, manga mano siko surang lah? Wah, pada siko lah. Manga dah siko ya? Tadi mah main depan lapang, ni siko. Indak kan? Lah, siko. Indak lalok, eh? Lalok rumah. Siko kan hotel, eh? Kamu dah. Indak tahu. Gadai no, gadai no. Ado, ah. Cantik, cantik, cantik. Kan gini ah, sebabnyo nak. Cantik, nak, cantik, cantik. Sebabnyo nak. Cantik, cantik.